Okay, good morning, baengh orn ndorm mienh muoz-doic aac, yietc zungv baengh orn nyei fai? Baengh orn ndorm zorqv yieqv mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv caux yiem ziex norm guoqv duqv buatc mbuo nyei. Ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx gapv zunv yiem naaiv duqv weic buangh orqc. Mv gunv lungh ndiev maaih baengc mv baac Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo maaih baengh orn nyei, maaih nauc nyeic nyei yiem naaiv gapv zunv yiem naaiv. Da'yietv gorngv taux mbuo da'nqaang zoux leiz-baaix nyei jauv orqc, mbuo zuqc ei jienv janx nyei leiz. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic buang jienv hmien yaac zueiz nitv go nyei. Auv-jueiv nor hnamv daaih zueiz nitv fatv ndeic duqv nyei lorqc. Janx gorngv mbuo nor zuqc leih doic nzuonx biauv mingh juangc coux bueix deix naaic, mv zuqc leih go. Mv baac ga'hlen mienh nor mbuo leih juqv zaux orqc. Hnangv nor mbuo yaac mbuo maaih ndie nzaaux buoz la'haaix nyei, yiem nqa'haav jangx jienv nongc naaic. Ndie nzaaux buoz dongh mbuo hluo liuz, mbuo fioux la'baaix dorngh longx nyei lorqc, mv baac faix fim orqc, fioux nzengc bun mbuo mv haih nyiex zuqc baengc nyungc. Liuz weic zuqc maaih deix mv haih duqv daaih, mbuo caux zei live stream jienv yiem wuov internet orqc, mbuo nyei leiz-baaix tov zuiz jiex daaih i ziex norm leiz-baaix wuov zoux mv nangc mengh baeqc nor, maaih deix cuotv zaih deix dien, mv baac yiem naaiv mingh hnamv daaih zoux mengh baeqc nyei aqv. Liuz meih mbuo daaih nziouv mv baac duqv buatc cuotv aqv. Liuz yie mbuo bungx jienv nzung wuov hnangv jangx mbuo buatc nor. Liuz daaih mingh wuov mbuo leiz-baaix dorngh nyei, jiu-baang nyei YouTube channel caux Facebook wuov, yiem naaiv mingh nor cuotv i norm dorngx orqc, cuotv mbuo nyei Facebook Live caux YouTube Live. Nor dongh yiem biauv nyei maaih baengc haih daaih fai mienh gox mienh haih daaih wuov duqv tov mbuox ninh mbuo mingh mangc naaic oc. Mbuo daaih ei jienv mbuo gorngv wuov, hnoi-hnoi lungh muonz zanc daux gaux tov mbuo yietc zungv ga'mienh yiem ga'mienh nyei biauv daux gaux weic norm baengc. Mv gunv daaih lauh aqv, laaic duqv baengc aav lamh deix biaux nzengc aqv, mv baac aengx buatc aengx jaa jienv. Ih zanc nor Meiv Guoqv naaiv dongh wuov yiem naaiv lungh ndiev baengc camv jiex wuov dieh norm deic-bung, ninh mbuo zungv oix bun mbuo mingh, mingh ninh mbuo nyei deic-bung aqv orqc. Nor mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih hingh jiex norm baengc. Gorngv taux mv maaih mienh waac nyei leiz-baaix horqc, liuz janx waac nyei mv baac mv maaih orqc. Mbuo zuov taux weic zuqc naaiv mbuo maaih leiz-baaix horqc naaic zuqc yiem nitv doic fatv nyei nor, mbuo mv haih nor, zuov nqa'haav hingv hungh jaa bungx nqoi deix liuz mbuo daaih aengx gapv zunv hoqc Ging-Sou. Jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv deix taux hungh jaa bun duqv deix nyaanh daaih bun mbuo opinion mienh. Ih zanc naaiv lengc jeiv nyei bun opinion mienh yiem Janx-Laauv deic-bung daaih nyei oc. Dieh fingx naaic ninh mbuo duqv nzengc duqv camv gau, mbuo la'mv hiuv liuz naaiv Janx-Ba'miuh Janx-Laauv ninh mbuo zungv mingh duqv i nzunc yaac liuz i nzunc naaiv cingx daaih taux mbuo mienh, mbuo cingx daaih hiuv duqv ninh bun taux mbuo mienh, bun mbuo tengx ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc daaih bun mbuo. Liuz tengx maaih deix tengx biaav-jaax. Za'gengh mbuo ndo wuov weic zuqc naaiv baengc daaih mbuo ndortv gong fai mv ndortv gong mv baac janx jamv mbuo nyei ziangh hoc njiec, mbuo nyaanh mv gaux naaic, mbuo samx-paatc ninh mbuo haih tengx biaav-jaax naaic tengx taux 500 ndorn nyaanh nyei. Weic zuqc dorh mingh bun biaav-jaax fai deposit bun mbuo bieqc siang-biauv fai maaih deix ninh mbuo weic mv deix baengc la'nyauv daaih mbuo zuqc suiv dorngx fai ziex nyungc nyei oc. Se gorngv mv hiuv duqv nor daaih samx-paatc liuz ninh mbuo dorh meih mbuo nyei sou mingh zaah mangc gaax haih duqv nor ninh korv mbuox mbuo. Biaav-jaax naaiv gauh aqc deix dien weic zuqc ninh mv maaih nyaanh ndongc haaix camv. Mv baac ndo wuov yie buatc maaih i buonc mienh, mbuo Iu-Mienh oc, samx-paatc ninh mbuo zungv duqv mi'aqv, siepv gorx. Liuz naaiv yie gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo qiemx zuqc nor gunv samx-paatc. Liuz ninh mbuo mangc gaax hnangv nor. Liuz nyanc hopv nyei jauv ninh mbuo maaiz hmeiv dorh daaih bun, maaiz lai, lai-coix, lai-maeng, maaiz ndo wuov maa-maa lo haaix, hmei lo haaix, nzauv lo haaix, ziex nyungc nyei liuz. Taux วันที่ 29 wuov hnoi, yiem naaiv parking lot wuov ninh mbuo bun. Ninh mbuo niouv jienv cie daaih, ninh maaih jienv sign nyei mbuox mbuo, I think bieqc wuov bung liuz cuotv wuov bung baac lorqc. Mv baac taux hnoi naaic ninh maaih jienv sign mbuox mbuo nyei. Liuz aeqv, naaiv ninh mbuo, yie mbuo maaih jienv form yiem jienv nqa'haav nqaang nyei oc. Gorngv mbuo mv haih dorh nzuonx mingh liuz aeqv, heuc fu'jueiv tengx fill yietc duqv nyei liuz dieh norm leiz-baaix dorh daaih. Oix zuqc hiuv duqv ndaangc weic zuqc ninh hiuv duqv oix zuqc maaiz hmeiv ndongc haaix camv tor daaih. Yie mangc naaiv buatc hungh hec nyei, ninh mbuo fiev nzoih mv deix nzaangc naaiv, mbuo jiu-baang mienh naaiv buonv-buonc mangc daaih zuqc yietc kang nyei nyuoqc. Liuz nor, yie hnamv daaih gorngv meih mbuo eix duqv, oix tengx duqv nor gunv samx-paatc, dauh dauh samx-paatc hnamv daaih duqv nyei. Liuz nor bun yietc mbuoqc hmeiv caux deix dieh nyungc jauv wuov oc. วันที่ 29 wuov daaih naaiv zorqv yiem 10 โมง mingh taux 2 โมง naaic, hnangv norm ziangh hoc daaih yietc duqv nyei. Da'faanh yiem deix ziangh hoc hnangv. Liuz nor se gorngv dangh mbuo maaih haaix dauh qiemx zuqc naaic nor, zoux ziangx leiz-baaix wuov naaic yie duqv nyei oc. Hnangv nor mbuo daux gaux weic mbuo nyei norm ziangh hoc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh hoc haih hnangv nor gapv zunv baaix zaangc Ziouv, Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv deic-bung maaih baengc guon jienv yiem naaiv lungh ndiev, mv baac Ziouv maaih yiem naaiv deic-bung bun yie mbuo maaih bungx nqoi nyei leiz, bun yie mbuo haih maaih buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo daaih taux naaiv leiz-baaix dorngx zoux leiz-baaix ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem naaiv, bun yie mbuo baaux nzung maaih sing-qiex ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo maaih nziex nzingc hnyouv muangx Ziouv nyei doz, bun yie mbuo dorh mingh yungz yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo ziangh maengc daaih hinc Ziouv nyei njang, Ziouv nyei hnamv, bun baamh gen mienh duqv buatc oc. Lengc jeiv haic ih zanc norm ziangh hoc gengh maaih mienh maaih kuonx hnyouv nyei jauv camv, maaih nzauh nyei jauv, maaih ziex nyungc hoic ninh mbuo nyei ziangh maengc, qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv camv haic, Ziouv nyei njang-laangc yiem ninh mbuo ziangh maengc. Tov bun yie mbuo dauh dauh benx Ziouv nyei gong-mienh haih hinc Ziouv nyei hnamv, juang taux laangz zaangc mienh oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic weic bun yie mbuo maaih wangc siangx bun yie mbuo haih gapv zunv nyei naaiv baaix zaangc Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv aengx buangh doic. Mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin oc. Norm ziangh hoc mbuo baaux nzung, Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex. Ziouv Yesu za'gengh hlo jiex, ninh hingh jiex daaih nyei cuotv nor, longc buoz nziaamv nzauh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh, ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux bun kouv naanv duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv hingh. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Aamen. Ziouv Yesu hingh jiex oc. Jiex mingh mbuo aengx souv jienv baaux. Yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz Tin-Hungh ninh jangx taux yie. Gamh nziex yie mbuo haih cingx buangh zuqc youz nzauh. Ziouv ganh laengz diex weic dorh mbuo nzuonx lorz ninh. Ziouv Yesu aac, yie gengh hnamv meih. Yie ganh duqv hiuv youz nzauh gengh aqc duqv diex. Maiv gunv zuqc daic, Ziouv ziouc laengz diex taux daauh. Bun ganh nyei maengc zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Njoux Ziouv nyei nziaamv liouc buangv nzengc sic, yiem mbuo mbu'ndongx baamh mienh dongh buangv nzengc zuiz. Ninh mbuo caux yie Njoux Ziouv zuqc liouc wuom mueic. Taux Ziouv dangh jiex laengz daaih weic tengx Ziouv mbuo. Yie ganh nyei hnyouv yie tov bun Ziouv, kungx horc ganh maengc, maiv zoux ei ganh la'benc. Nyungc-nyungc yie maengc oix bun Tin-Hungh ganh dorh. Tin-Hungh, mbuo aengx baaux zuqc longx. Njoux Ziouv nyei nziaamv liouc buangv nzengc sic, yiem wuov mbu'ndongx baamh mienh dongh buangv nzengc zuiz. Ninh mbuo caux yie Njoux Ziouv zuqc liouc wuom mueic. Taux Ziouv dangh jiex laengz daaih weic tengx Ziouv mbuo. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz Tin-Hungh ninh jangx taux yie. Gamh nziex yie mbuo haih mingh buangh zuqc youz nzauh. Ziouv ganh laengz diex weic dorh mbuo nzuonx lorz ninh. Ziouv Yesu aac, yie gengh hnamv meih. Yie ganh duqv hiuv youz nzauh gengh aqc duqv diex. Maiv gunv zuqc daic, Ziouv ziouc laengz diex taux daauh. Bun ganh nyei maengc zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Njoux Ziouv nyei nziaamv liouc buangv nzengc sic, yiem wuov mbu'ndongx baamh mienh dongh buangv nzengc zuiz. Ninh mbuo caux yie Njoux Ziouv zuqc liouc wuom mueic. Taux Ziouv dangh jiex laengz daaih weic tengx Ziouv mbuo. Yie ganh nyei hnyouv yie tov bun Ziouv, kungx horc ganh maengc, maiv zoux ei ganh la'benc. Nyungc-nyungc yie maengc oix bun Tin-Hungh ganh dorh. Tin-Hungh gouv mbuo, tengx mbuo yietc liuz yietc seix. Aamen. Nor corc mbuo fongc horc mbuo Yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo duqv gapv zunv. Ziouv, laengz zingh haic meih ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh, mv gunv yie mbuo yiem haaix, yiem haaix norm deic-bung, Ziouv meih gengh ceix fuqv bun yie mbuo longx haic. Norm coc yie mbuo fongc horc, yie mbuo jangx taux meih nyei en, liuz jiex daaih yie mbuo zuotc jienv Ziouv nyei nyungc zoux, bun daaux nqaang. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv norm coc. Dengv Ziouv Yesu hnoi yie mbuo daux gaux. Aamen. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, a'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yie se yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv yiem ninh nza'hmien, baamh gen nyei njien-youh, yie muangx liuz tov Yesu zuqc buoz zipv mienh. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu zoux Ziouv Yesu nyei siou-seix, tov cing-nzengc nyei Singx Lingh yie daaih dorh yie yangh ziangh Ziouv nyei jauv. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie hnyouv, bun yie hnamv mienh nangh, Ziouv hnangv nor yiem yie nyei hnyouv liouc cuotv daaih. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Aamen. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv Yesu. Jiex mingh mbuo aengx souv jienv baaux. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom. Yesu beiv hnangv yietc diuh domh wuom, bun zuangx mienh longx, dauh dauh duqv nzaaux duqv sai Ziouv. Meih ganh daaih lorz Yesu yungh maengc nyei Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc waaic sic caux orqv nyei jauv, mbuo lomh nzoih daaih zoux longx nyei sic. Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh daaih weic tengx zuiz-mienh duqv njoux. Yie gorngv zuiz-mienh dorng jauv yiem hmuangx nyei nyuoqc, tov Ziouv dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Yietc zungv zueiz jienv duqv. Baengh orn ndorm, longx hnyouv haic aengx duqv caux jienv mbuo gapv doic buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm. Ndau wuov nyei nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mbuo mv maaih nyei, mbuo qiemx zuqc nyei, yietc zungv se ndau wuov Tin-Hungh ganh bieqc hnyouv nzengc. Tin-Hungh ganh tengx mbuo liuc leiz. Longx hnyouv haic mienh muoz-doic maaih deix lauh deix mv duqv buangh caux mbuo zoux leiz-baaix. Ih ndorm aengx duqv buangh caux mbuo, aengx caux jienv ziex dauh yiem ndau wuov YouTube dongh mangc ndau wuov yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm, yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv. Ih hnoi nyei leiz-baaix nyei hoc-dauh aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix. Jiex daaih norm leiz-baaix ndau wuov yie gorngv taux 10 caax ziangh maengc nquaah, 10 living life branches. Ndau wuov nyei mbuo aengx borqv jienv mingh, ndau wuov da'yietv mingh taux da'hmz se duqv gorngv liuz aqv. Ndau wuov nyei mbuo ih ndorm aengx borqv mangc da'luoqc mingh taux da'ziepc, mangc taux mbuo nyei Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou ndau wuov tengx mbuo dengv mbuo norm hoc-dauh nyei waac se yiem Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Ging-Sou duqv mbuox mbuo gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqc hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex, dor-ziec Tin-Hungh bun yie mbuo aengx maaih maengc, bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, corc zei buoqc zaux haih dongz, m'normh yaac haiz waac, m'zing yaac mangc duqv njang, nzuih baengx yaac gorngv waac mbui, yie mbuo nyei sin zaangc yaac haih yangh duqv jauv, haih jiez sin yiem biauv daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh. Naaiv yaac benx Ziouv nyei en nzie yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem jiex daaih nyei yietc norm leiz-baaix maaih ziex baeqv ziex cin nyei mienh zungv mv duqv maaih maengc ziangh seix zaangc aqv. Ih ndorm yie mbuo haih duqv ziangh yiem lungh ndiev aengx buatc Ziouv nyei mba'hnoi yietc nzunc. Maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc nyei mienh zungv yietc norm leiz-baaix jiex daaih naaiv zungv nzuonx seix nzengc mi'aqv, zungv mv duqv qangx ndau wuov ziangh yiem lungh ndiev. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo maaih nyei ziangh maengc, yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo duqv nyei se yiem Ziouv daaih hnangv. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo ih ndorm mv daan maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv yiem nzung, mv baac tov Zaangc Diex Tin-Hungh mv norm ziangh hoc longc yie benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac, bun yie benx Ziouv nyei bou, douc dongh haih orn duqv hnyouv mienh muoz-doic. Ging-Sou yie mbuo juangc jienv doqc daaih haaix norm dorngx yie pormv mengh pormv yuonh pormv taux Ziouv Singx Lingh ganh tengx mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv oc. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Zaangc Diex. ndoqv m'nqorngv bun Ziouv dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo borqv mangc mingh, ndo wuov, jiex daaih nzamc diqv dien taux yietc zungv 10 nquaah, ndo wuov nyei dongh mingh jangc dorn nyei wuic wuov deix, meih mbuo duqv ndo wuov haiz yie taan deix mbuo borngz jienv mbiungc, ndo wuov nyei mangc deix mv baac ndo wuov mangc mv toux. Liuz nor yie haiz mv buangv hnyouv, oix dorh daaih taan bun ndo wuov jiu-baang caux jienv duqv hiuv. 10 caax nquaah se ndo wuov nyei hnangv yie duqv mborqv cuotv daaih naaiv bun mbuo mangc, bun mbuo nzamc zuotc diqv dien taux ndo wuov jiex daaih wuov deix. Da'yietv mingh taux da'hmz caax. Da'yietv mingh taux da'hmz caax se ndo wuov, meih maiv maaih orn-lorqc. Cuotv liuz meih lorz buatc zien hnamv, dongh zinh nyaanh maaiz maiv duqv. Da'yietv caax mbuox mbuo duqv hiuv gorngv mbuo dauh dauh mienh oix a'hneiv, oix lorz orn-lorqc nyei hnyouv, mv baac mbuo maiv haih lorz mv duqv. Cuotv liuz mbuo lorz buatc ndo wuov nyei zien hnamv, dongh zinh nyaanh maaiz maiv duqv nyei. Nyungc-nyungc mbuo hiuv duqv gorngv zinh nyaanh maaiz duqv nyei se mv zeiz dongh jaaix jiex, weic zuqc zinh nyaanh maaiz duqv mi'aqv. Dongh wuov jaaix jiex nyei se zinh nyaanh maaiz mv duqv wuov nyungc wuov naaic aqv, cingx daaih benx jaaix jiex. Da'nyeic mbuo mangc taux gorngv ndo wuov nyei da'nyeic caax se meih maiv henv cuotv liuz meih hiuv duqv zien qaqv nyei gorn yiem haaix daaih. Mbuo se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv zien qaqv nyei Ziouv, zien qaqv nyei gorn yiem haaix daaih naaic, mbuo baeqc-baeqc henv yiem mbuo nyei sin zaangc, gorngv mbuo mau yiem mbuo nyei lingh wuonh fai mau yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo benx yietc dauh mau haic nyei mienh. Da'faam mbuo duqv mangc gorngv meih maiv guai cuotv liuz meih hiuv duqv haaix dauh nanv jienv cong-mengh. Lungh ndiev guai nyei mienh, dauh dauh naaic guai haic nyei mienh yiem seix zaangc. Maaih dauh janx ninh hoqc duqv ndo wuov doctor, duqv hietc norm doctor. Mv baac ndo wuov nyei mv gunv meih hoqc duqv ndongc haaix camv, se gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo nyei nqorngv-famv hoqc hiuv nor, mbuo liemh mv duqv hoqc hiuv. Mbuo nyei nqorngv-famv guai qauv nyei jauv fun-bienh ndongc haaix liouc naaiv Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh zorqv mingh nor, mbuo za'naaic ziangx mi'aqv. Hnangv yie gorngv ndo wuov nyungc zeiv, mv gunv mbuo ndongc haaix guai, meih benx yietc norm stroke liuz, ziangx mi'aqv. Benx norm stroke liuz, ndo wuov hoic zuqc ndunh nqorngv-famv nor, meih za'naaic baac mi'aqv, ziangx mi'aqv. Hnangv naaic, nyungc-nyungc naaic za'gengh oix zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih longc. Lungh ndiev mienh duqv camv gau oc, duqv daaih za'naaic ndo wuov nyei ceix ganh hnangv za'naaic ndo wuov nyei cui ganh, maiv haih ndo wuov jangx taux Tin-Hungh nyei en. Da'feix caax mbuo duqv hoqc taux gorngv, meih maiv lengc jeiv cuotv liuz meih hiuv duqv meih maaih jaax-zinh ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh ndongc haaix jaaix, mbuo maaih jaax-zinh ndongc haaix camv nor, mbuo daaih mv haiz mbuo ganh naaic lengc jeiv, mv maaih haaix nyungc lengc jeiv bun mbuo. Hnoi jiex hnoi yaac oix lorz lengc jeiv nyei jauv, muonz jiex muonz oix lorz lengc jeiv nyei jauv. Ih zanc maaih ziex dauh mienh duqv longx gau mv baac yaac aengx oix longc gauh hlo, oix longc gauh longx, weic zuqc ninh mbuo haiz gu'nyuoz hnyouv naaic mv buangv hnyouv, mv maaih lengc jeiv. Da'hmz caax mbuo duqv hoqc taux gorngv meih maiv butv zoih cuotv liuz meih hiuv duqv meih maaih jienv ndongc haaix camv. O, tov zuiz, yie longc kuv mv jangx zatv mangc jienv yie nyei note, laengz zingh cengx. Ndo wuov nyei, da'hmz caax mbuo duqv hoqc taux gorngv butv zoih naaic yiem haaix daaih, hnangv haaix nor ndo wuov nyei ndorqc, hnangv nor funx mbuo butv zoih nyei jauv. Mbuo duqv mangc Ging-Sou liuz yaac duqv juangc jienv zaah. Ih hnoi se ndo wuov mbuo mangc yiem da'luoqc mingh. Mbuo mangc yiem da'luoqc caax mingh. Da'luoqc caax se gorngv taux ndoqc nyei jauv. Da'luoqc caax gorngv taux ndoqc liuz jiex mingh da'cietv caax gorngv taux dingx laaih nyei jauv. Liuz da'betv caax gorngv taux maaih lamh hnamv. Da'juov caax gorngv taux sie fai nqaatv. Da'10 caax gorngv taux baengh orn. Hnangv naaic mbuo juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei waac dorh mbuo bieqc da'luoqc caax. Da'luoqc caax gorngv taux ndoqc hnyouv nyei jauv. Ndoqc. Mangc Janx waac ndaangc, ndo wuov Janx waac tengx mbuo bieqc hnyouv nyei jauv nzunc baav gauh jangv deix Mienh waac, weic zuqc Mienh waac gorngv nyei jauv se gauh hepc deix. Janx waac gorngv, You will always be lonely until you know how many friends you already have. Mienh waac, meih yietc liuz ndoqc cuotv liuz meih hiuv duqv gorngv meih maaih doic ndongc haaix camv. Mienh muoz hiuv nyei fai? Mbuo ndoqc sin naaic gauh kouv mbuo ndoqc hnyouv. Gorngv dorngc mienh, mbuo ndoqc, tov zuiz, mbuo ndoqc hnyouv naaic gauh kouv mbuo ndoqc sin. Meih maaih doic ndongc haaix camv, meih maaih ndo wuov nyei nziaauc doic, hmuangv doic ndongc haaix camv yaac baac, se gorngv meih nyei hnyouv ndoqc nor, lungh muonz naaic ndo wuov nyei, meih daaih mv haih njormh, meih daaih ndoqc, meih daaih kouv. coux ndongc haaix jangv yaac mv gaux meih njangx, mv gaux meih tinx. Zinh ndaangc jangx zuqc yiem mbuo ndau wuov deic-bung naaic mbuo nyei coux hepc nyei, hepc nyei faanh maaih dorngx ndau wuov bueix jienv aqv duqv. Ih jaax hnoi ndau wuov nyei i hmuangv queen size yaac maiv gaux, oix zuqc aengx longc king size, longc wuov jangx-jangv nyei. Ndau wuov nyei, weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo yietv duqv longx nor, mbuo haiz oix gauh longx, mbuo duqv mbienc, mbuo haiz oix gauh mbienc. Liuz ndau wuov nyei mv zeiz gorngv longc king size nyei mienh benx hnyouv hepc fai ndau wuov maaih hnyouv nyei baengc nyei mienh, mv zeiz lorqc. Naaiv se gorngv taux pou-tong, mbuo ndau wuov hnamv taux duqv longx nyei jauv. Se gorngv mbuo ndoqc hnyouv daaih naaic za'gengh kouv haic. Maaih deix caux jienv hmuangv doic juangc yiem, ndau wuov nyei i hmuangv juangc yiem, mv baac meih yietc norm hnyouv, yie yietc norm hnyouv liuz, ndau mbuo haih kuh yiem baengh orn. Meih zouv lai-hnaangx daaih ndongc haaix kuv, yie yaac maiv oix mangc maiv oix nyanc. Yie zouv ndongc haaix kuv, meih yaac mv oix mangc mv oix nyanc. Weic zuqc maaih dorngx mv horpc hnyouv. Liuz nyanc hopv ndongc haaix kuv, zanc naaic haiz maiv mueiz mi'aqv. Hnangv naaic, ndoqc nyei jauv mbuo Ging-Sou oix tengx mbuo bieqc hnyouv taux ndau wuov mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv taux ndoqc nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor haih dinh. Maaih deix dorh ndoqc nyei ziangh hoc daaih mingh yiem wuov ndiev ndoqc hlen, mingh mangc ndau wuov wuom, mingh mangc ndoqv. Maaih deix mingh zueiz jienv yiem lengh lengh nyei, haiz ganh feix duqv yie maaih cai-doix. Maaih mienh maaih cai-doix maaih jaa longx, yie mv maaih. Maaih deix maaih fu'jueiv buangv biauv nzengc, yie mv maaih. Hnangv naaic ndau wuov ndoqc hnyouv nyei jauv naaiv za'gengh zoux bun mienh kouv haic. Maaih daan ndoqc hnyouv hnangv zoux bun mienh butv baengc camv gau. Ih zanc mv norm ziangh hoc naaiv, mbuo yiem jienv yiem 3 hlaax daaih taux naaiv 7 hlaax 8 hlaax naaiv, yiem jienv COVID-19 nyei qangx naaiv, mienh oix zuqc maiv haih mingh zoux gong yiem biauv daaih zoux bun ninh mbuo ndau wuov nyei piatv mv duqv jiu tong caux ganh dauh, mv duqv mingh saanx, mv duqv mingh nziaauc, mv duqv mingh ceux, mv duqv mingh zoux nyei jauv, zoux bun ninh mbuo ziex dauh ndoqc daaih butv cuotv ndau wuov nqorngv-famv nyei baeng-nzauh hnyouv huaang baengc. Maaih deix ndoqc daaih liuz, ih zanc mv deix caamx Janx maaic diuv nyei jauv gengh duqv longx gau. Yiem COVID-19 naaiv, Janx maaic diuv nyei jauv jaax-zinh camv faaux camv gau. Liuz buov in-mbiaatc nyei mienh weic zuqc ninh mbuo ndau wuov nyauv nqorngv-famv daaih, ninh mbuo haaix noic duqv nqorngv-famv sung naaic, ninh mbuo aengx jaa buov in-mbiaatc camv-camv nyei. กัญชา nyei, maaic กัญชา nyei saeng-eix gengh longx gau mv fungc aqv. Dongh maaih sic ndoqc sin ndoqc hnyouv nyei ziangh hoc, mienh maaiz in-mbiaatc, maaiz in, maaiz diuv, maaiz กัญชา, deix jauv gauh camv jienv camv jienv faaux. Weic haaix diuc? Ndoqc hnyouv daaih liuz qaqv lorz ga'nyiec nyei dinh. Mbuo baamh mienh hnangv naaic, hnyouv kungx liuz mbuo dorh ga'nyiec nyei daaih dinh. Yietc zei dinh jienv haiz hnangv jaax oix haih buangv hnyouv, mv baac duqv dongh wuov norm ziangh hoc hnangv, aav dangh jiex liuz ziangx mi'aqv. Mbuo mangc gaax ndau wuov Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Gaa^laa^tie Ging-Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo yietc zungv weic sienx Yesu Giduc duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh ndoqc sin ndoqc hnyouv nyei jauv, maaih deix ndoqc weic ninh mbuo mv maaih jaa, mv maaih auv, mv maaih nqox, ganh dauh duqv dorng jaa mbuo mv haih. Maaih deix ndoqc weic mv maaih ndau wuov hmuangv doic, mv maaih fu'jueiv. Maaih deix ndoqc weic mv maaih a'nziaauc doic. Maaih deix ndoqc weic ndau wuov nyei mbuo yiem lengh nyei dorngx daaih mv maaih ndau wuov nyei mienh muoz yiem nziaauc. Mv baac mbuo oix hiuv duqv gorngv zien-zien mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hmuangv doic ndongc haaix camv. Gaa^laa^tie Ging-Sou duqv mbuox mbuo gorngv taux gorngv, meih mbuo yietc zungv weic sienx Yesu duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic, mbuo yietc zungv yiem lungh ndiev nyei mienh, liemh mienh, liemh janx, liemh janx-baeqc, liemh janx-jieqv, janx-yangh, janx-maeng, janx-mbuov, mv maaih deix naaic camv lorqc, mv baac mbuo yietc zungv naaic benx hmuangv doic nzengc. Benx hmuangv doic nzengc. A'hmuangx caux jienv naaiv jiex, yie mbuo i hmuangv caux naaiv jiex, yie mbuo mingh wuov maengx ndau wuov, wuov jiex mienh loc hiuv duqv mingh mbatc mbiauz cuotv miev dorngx wuov, mv haih gorngv ninh nyei mbuox, exit 7, exit 7. Wuov, mingh wuov mingh mbatc mbiauz sopv, ndau wuov nyei yiem gau biauv haiz kouv deix nor, naaiv jiex dorh jienv mingh mbatc mbiauz sopv. Mingh taux wuov maaih Janx-Soviet nyei fu'jueiv camv dauh nyei yiem wuov jouh mbatc mbiauz. Ndau wuov nyei caux ninh mbuo gorngv waac, ndau wuov setv mueiz daaih naaic ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo mv baac sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo baac sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo wuov maaih biei dauh fu'jueiv yiem wuov. Zanc naaic liemh zeih haiz gorngv, O, meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Yie ziouc gorngv mbuox ninh, Yie buatc sienx Tin-Hungh mienh. Yie nyei njiec yaac sienx Tin-Hungh mienh. Yie mbuo nyei hmuangv yaac sienx Tin-Hungh mienh. Zanc naaic ndau wuov nyei liemh zeih zuoqc doic daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo mbatc duqv mbiauz daaih, ninh mbuo mv longc liuz ninh mbuo bun yie. Yie hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Mbatc duqv mbiauz daaih mv zoi guangc, ndau wuov bun yie. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbiauz sopv. Gengh longx haic mienh muoz. Mbuo mingh haaix naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ih zanc naaiv mbuo mingh ganh norm guoqv, mbuo mingh ganh norm dorngx nziaauc, yietv mingh taux haaix norm laangz, hiuv duqv gorngv, O, norm laangz naaiv sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv haaix nor? Liemh zeih mbuo nyei hnyouv naaic haiz ndau wuov nyei zuqc nqemh zuqc mbungh nyei jauv aiv njiec. Ndau wuov nyei mbuo zuqc mbungh doic nyei jauv naaic ninh zoqc njiec aiv njiec. Mbuo domh nzoih sienx Ziouv, mbuo juangc dauh tin-dorngh Diex. Hnangv naaic ninh mbuo yaac zipv mbuo bieqc ninh mbuo nyei biauv. Se gorngv hiuv duqv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc ninh mbuo nyei laangz nor, mbuo gengh mv ngorc. Maaih deix naaic nyanc gau zungv kouv nzengc, nyanc ndau wuov maiv haih nyanc, ndau wuov maiv nzoih weic zuqc ndau wuov mienh muoz zieqv mbuo, ninh mbuo taaih mbuo daaih heuc mbuo jiex naaiv nyanc jiex wuov nyanc, mbuo zungv nyanc mv hingh, nyanc mv nzoih hnangv. Hnangv naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic gengh maaih doic camv jiex yiem lungh ndiev. Yiem ndau wuov nyei Gaa^laa^tie da'4 zaang da'7 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo, Hnangv naaic, yangh naaiv jiex meih mbuo maiv zoux nouh aqv. Zinh ndaangc mbuo benx zuiz nyei ziangh hoc, mbuo ndau wuov nyei benx Saadaan nyei nouh, mbuo benx mienv nyei nouh. Liuz mbuo duqv ndau wuov nyei Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, meih mbuo zoux naamh nyouz. Mbuo za'naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz weic Ziouv Yesu. Weic Ziouv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo za'naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Ndau wuov dongh naamh nyouz naaiv se benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh Tin-Hungh laengz bun meih mbuo yietc zungv naamh nyouz, meih mbuo yaac duqv nzipc. Hnangv naaic Tin-Hungh ganh gapv mbuo. Liuz aeqv, mbuo mingh haaix norm dorngx nziaauc, mbuo yietv buangh zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, Singx Lingh yaac jiu tong. Mbuo nyei ndau wuov Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv caux wuov dauh mienh nyei hnyouv yaac maaih jiu tong. Mbuo yietv bieqc wuov buonc mienh nyei biauv, se gorngv wuov buonc mienh aeqv, mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo nyei lingh wuonh ganh mbuox mbuo naaic, ganh haiz yietc yieqv nor, ganh haiz maiv nangc kuh yiem. Ganh haiz maiv nangc kuh yiem, ganh haiz maiv nangc sung. Se gorngv mbuo mingh bueix mienh nyei biauv, jiex daaih camv hnyangx haic lorqc, ninh mbuo ndau wuov dongh norm ziangh hoc naaic yie ndau wuov nyei linc สมาคม nyei jauv camv nyei liuz, yie ndau wuov caux ninh mbuo liepc ndau wuov สมาคม, yie caux ninh mbuo ndau wuov fiev grant duqv nyaanh daaih caux jienv ninh mbuo zoux camv nyungc nyei. Liuz maaih nzunc ninh mbuo cingv yie mingh gorngv waac yiem Bay Area ndau wuov nyei, maaih dauh ninh mbuo nyei bieiv, mbuo mienh nyei ndau wuov ninh mbuo benx mbuo National Coalition nyei president. Ninh cingv yie mingh gorngv waac liuz, ninh heuc yie mingh dingh ninh nyei biauv, mingh bueix ninh nyei biauv. Yietv bieqc ndau wuov nyei bieqc taux ninh nyei biauv mingh, aav dangh ninh dorh yie cuotv gaengh ka'ndau mingh mangc ninh ceix duqv norm miuc-biauv daaih hlo nyei, zoux duqv nzueic gau, ndau wuov baaix miuc yiem wuov, miuc-mienv yiem wuov, maaih ziex nyungc yiem wuov. Yie yietv buatc liuz hnangv nor, yie nyei hnyouv liemh zeih haiz kouv, liemh zeih haiz hniev, lingh wuonh za'naaic haiz liemh zeih mv benx yiem norm ziangh hoc. Aeqv, naaic muonz ninh mbuo dingc daaih bun yie, ninh mbuo mbenc daaih bun yie bueix ninh nyei biauv. Bueix naaic biauv gu'nyuoz yie mv hiuv duqv gorngv yie hnangv haaix nor duqv baengh orn njien-youh orn-lorqc hnyouv nyei, haiz lingh wuonh sung nyei bueix naaic. Liuz nqa'haav setv mueiz daaih, laengz zingh Tin-Hungh maaih dauh doic nor, ninh gorngv mbuox wuov dauh ndau wuov biauv-ziouv ong, naaiv yie nyei kuv doic, ninh lauh haic mv buatc yie, ninh tov dorh yie mingh nziaauc ndau wuov hitv deix dangh liuz maanc daaih dorh yie nzuonx. Dorh yie mingh nziaauc zuqc daaih mv dorh yie nzuonx aqv. Ndau wuov nyei deic ndorm cingx daaih fungx yie jiex hnangv naaic nor, za'naaic tengx yie piatv ndutv naaic mingh. Yie gengh haiz kouv deix nyei. Yie sienx gorngv mienh muoz yietv buangh zuqc hnangv nor nor, mbuo mv baac haiz kouv nyei. Weic haaix diuc? Mbuo nyei lingh wuonh zoix yungz jiex nyei lingh wuonh naaic ninh yiem hmuangx zorqv cuotv daaih bieqc njang. Liuz aeqv, njang caux hmuangx Ging-Sou gorngv maiv haih zorpc doic, maiv haih juangc jienv yiem. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh ganh haiz maiv nyunc, zoux bun mbuo haiz kouv-kouv wuov, hnangv maaih mouc daaih om jienv njang nor. Mbuo yaac buatc Yo^han Ging-Sou da'8 zaang 14 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh se Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn fai Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Hnangv Hnangv naaic dongh duqv Singx Lingh dorh wuov deix, mbuo yietc zungv naaiv mbuo benx duqv Tin-Hungh dorh, duqv Singx Lingh dorh wuov deix, mbuo za'naaic benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Ging-Sou gorngv dorn hnangv wuov sieqv wuov, mbuo buatc yie an jienv wuov hnangv nor waeqc jienv wuov naaic se yie ganh jaa daaih. Yie ganh jaa daaih nyei waac. Ging-Sou mv gorngv sieqv mv baac mv gunv gorngv dorn ninh daaih liemh jienv sieqv funx jienv naaiv nyungc. Naaiv da'luoqc caax hnangv naaic, mbuo mangc taux da'cietv caax. Da'cietv caax nquaah, Janx waac gorngv, You will always be lost until you meet the one who knows the directions. Meih yietc liuz dingx laaih cuotv liuz meih buangh hiuv duqv jauv wuov laanh mienh. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei, mbuo mv hiuv duqv jauv, liuz aeqv, mbuo mingh naaic dongh mv hiuv duqv jauv nyei mienh nor, ninh yaac maiv haih mbuox jauv mbuo. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie dorngc jauv, yie yietc dauh lov naaiv se gorngv mingh jauv go, mingh ganh norm dorngx go, dongh wuov mv mingh jiex nyei dorngx nor, yie dorngc jauv ndo wuov liouc nyei, dorngc jauv liouc nyei. Ndo wuov nyei, yie m'sieqv dorn yaac hiuv duqv nyei. Liuz nor, yie dorngc jauv nor, yie yietc dauh naaic ndo wuov nyei, yie gaanv jienv oix mingh naaic, gaanv jienv oix cuotv mingh naaic Janx. Ndo wuov mingh wuov youh zaamc nyei dorngx fai ninh mbuo nyei poux nyei dorngx fai, yie oix gaanv jienv mingh naaic ninh mbuo lorz jauv. Maaih deix mingh naaic ninh mbuo, ninh mbuo funx jienv zoux hnyouv longx mbuox jauv, mingh dorngc gauh go, mingh zuqc ganh bung. Za'naaic aengx nduov yie aengx mingh dorngc aengx gauh go. Mv baac nzunc baav naaic duqv zuqc hiuv duqv jauv wuov deix nor, ninh mbuo mbuox daaih nor se ndo wuov horpc nyei. Ndo wuov nyei, dorngc jauv nyei jauv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic mv zuqc dongh zien hiuv duqv jauv wuov dauh nor, ninh haih mbuox dorngc mbuo. Maaih deix ninh hiuv duqv jauv longx-longx deix deix, mv baac ninh hnyouv mv longx bun meih. Ninh ndo wuov nyei deix eix oix hoic meih nor, ninh aengx gorngv dorngc bun meih mingh ganh bung. Ninh corc zeiz lorz batv daaih fiev, lorz batv daaih waac jienv taux naaiv meih ndo wuov nyei, meih goiv zaaix taux mv diuh douh-siqv, meih goiv mbiaauc taux mv diuh ndiangx-gorn naaiv, meih mingh haaix naaic, ninh corc zeiz waac ziangx bun jienv meih. Aengx nduov meih dorngc go go nyei. Hitv deix meih lorz buatc daaih nor, meih jangx taux da'lov nor, aa yaa, naaic fungc hnyouv ndongc naaic pien orqc. Ndo wuov nyei, yiem loz-hnoi mienh, loz-hnoi mbuo mv gaengh duqv Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv zuqc hnamv muonc lov. Hitv naaic, mbuo hnyouv hnamv camv aqv lov. Da'lov naaic fungc hnangv nor. Mbuo mangc Ging-Sou, dangh mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo, dingx laaih, maaih deix se dingx laaih weic maiv hiuv duqv jauv. Mv baac ninh maaih i yiemc dingx laaih, maaih yiemc dingx laaih weic ndo lingh wuonh dorngc jauv mbuo mv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Se gorngv taux jauv-caax, mbuo mv hiuv jauv-caax naaic, za'gengh aqc nyei hnangv mbuo loz-hnoi nor, ndo wuov nyei dongh njiec mbuo mv baan, youz mbuo mv baan, maaih camv, mbuo mv baan naaic camv, gox deix wuov baan. Yie baac gox lorqc, mv baac yie mv hiuv ndongc mbuo camv nyei. Yie buatc mba'hnoi mv gaengh ndongc mbuo lauh. Loz-hnoi mienh, ndo wuov nza'heix mienh dorngc jauv taux jauv-caax naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo pitv ndo wuov nyei ndiangx-nquaah, pitv miev daaih ndapv jienv. Taux jauv-caax naaic, se gorngv mbuo mingh mv bung nor, ndo wuov mingh mv zuqc dongh ninh mbuo mingh wuov bung, ninh mbuo mingh mv bung, ninh mbuo ndo wuov mingh ndaangc nyei mienh, mbuo se mv haih juangc jauv. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo mingh ndaangc mingh taux jauv-caax wuov nor, ndo wuov nyei yie mbuo mingh haaix bung aeqv, yie mbuo mv ndapv m'bung. Dongh wuov haaix caax jauv yie mbuo mv mingh wuov bung wuov, yie mbuo pitv daaih, pitv ndiangx daaih ndo wuov ndapv jienv naaic aqv, m'bung naaic mv dungx mingh oc. Naaic yie caux yie nyei ong-zeiv mingh saau lomc. Yie ong-zeiv naaic mingh saau lomc henv, mingh saau gemh buonv orv henv. Naaic yie caux ninh mingh ziex nzunc yiem ndo wuov Janx-Laauv deic, yiem Taiv deic. Ninh za'gengh buatc hnangv nor, mingh taux wuov maaih jauv-caax nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo pitv ndiangx daaih, dongh wuov ninh mbuo mv mingh wuov caax wuov, ninh mbuo zorqv ndapv jienv. Mv baac hnangv nor, se gorngv aav dangh ndo wuov nyei maaih dauh lov ninh oix nduov mbuo, maaih dauh lov ninh oix ndo wuov zoux hnyouv mv benx, ndo wuov nor, ninh za'naaic suiv mingh, suiv wuov caax ndiangx-nquaah mingh ndapv jienv wuov caax, naaic nduov mbuo za'naaic mingh dorngx mi'aqv, lorz mv buatc mbuo nyei doic aqv, ziangh hnoi ziangh aanx nyei mingh ndo wuov lorz mv buatc mbuo nyei doic aqv. Maaih hnangv naaic nyei. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo taux ndo wuov hiuv duqv gorngv taux dingx laaih nyei jauv. Lugaa Ging-Sou 15 zaang 4 mingh taux 5 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih 100 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov miev-ciangv mingh lorz taux buatc dingx laaih wuov dauh fai? Lorz buatc daaih ninh a'hneiv haic ziouc zorqv yungh daapv jienv mba'dauh nzuonx. Naaiv bun mbuo maaih eix leiz taux gorngv, mbuo baamh mienh naaiv mbuo hnamv doic, mbuo jangx doic naaic, ndo wuov nyei mbuo maaih dauh mienh dingx laaih mingh nor, mbuo yaac ziangh laangz nyei mingh lorz. Mbuo maaih dauh dungz dingx laaih mingh, mbuo yaac mingh lorz mv buatc heuc hmuangv doic juangc jienv mingh lorz. Maaih deix heuc laangz zaangc mienh juangc jienv mingh lorz. Mbuo zungv oix mingh lorz taux buatc. Mv baac Tin-Hungh lorz mbuo naaic corc gauh jaaix naaic. Tin-Hungh lorz mbuo naaic corc zei ndo wuov nyei, mv daan ndo wuov cuotv mingh lorz hnangv. Ninh yaac laengz siev ninh nyei maengc weic bun mbuo zuoqc mbuo haih duqv nzuonx. Naaiv Lugaa Ging-Sou tengx mbuo hiuv duqv taux gorngv dingx laaih nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic maaih jaax-zinh. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac mv bungx ndortv mbuo. Tin-Hungh yaac mangc jienv mbuo. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh nyei hnyouv nyei m'zing hmuangx mingh nor, mbuo nyei m'zing naaiv mangc duqv buatc, mv baac mbuo haih buatc jiex mingh jiex daaih nyei jauv hnangv. Mbuo mv dorngc yangh jauv nyei dorngx jiex mingh jiex daaih hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh dorngc nor, lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc gauh kouv jiex. Ging-Sou nyei waac aengx borqv jienv mingh yiem E^fe^so da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'luoqc yiemc. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv. Mbuo zinh ndaangc mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, weic ndo wuov dorngc jauv nyei ziangh hoc, mbuo muangx mienv gunv, muangx Saadaan gunv, mingh buoqc zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh dorngx daic mi'aqv. Ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Tin-Hungh, caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dauh dauh nyei lingh wuonh za'gengh benx dingx laaih. Ih jaax hnoi mbuo corc maaih mienh dingx laaih nyei, mv gunv maaih GPS, yie nyei cell phone yaac maaih ndo wuov GPS nyei, mv baac nzunc baav GPS yaac dorh yie mingh dorngc nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv nziex mbuo mv dorngc jiex fai. GPS naaic dorh yie dorngc camv nzunc nyei. Hnangv naaic mv gunv GPS ndongc haaix longx, mv baac zungv corc haih dorh mbuo dorngc. Ndo maaih ga'naaiv yiem gu'nguaaic lungh ziux jienv bun mbuo dorh jauv mbuo, mbuo nyei cie taux haaix taux haaix, ninh hiuv duqv nzengc, heuc mbuo mingh zaaix mingh mbiaauc ndongc haaix go, mbu'ziex mai liuz, goiv zaaix goiv mbiaauc naaic zungv haih ndorqc duqv hnangv nor nzengc, mv baac haih dorh mbuo mingh dorngc nyei. Maaih deix ndo wuov jauv zaqc nyei, mv baac dorh mbuo mingh wingc go gau ngau gau mv fungc aqv. Hnangv naaic bun cing gorngv ndo wuov nyei dorngc jauv nyei jauv naaiv, mv zeiz gorngv kungx dorngc mv norm sin zaangc mbuo jiex mingh jiex daaih yiem naaiv seix zaangc. Gauh longc jienv jiex se gorngv taux lingh wuonh. Yie nyei waac se gorngv taux lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh dongh wuov hiuv duqv jauv, mv maaih Ziouv Yesu dongh maaih forv-zeih koi tin-dorngh gaengh, yaac haih ndo wuov jaax tei bun mbuo yiem naaiv baamh gen mingh taux tin-dorngh nor, mbuo yietc liuz dorngc. Mv gunv mbuo lorz haaix nyungc za'eix, mbuo daaih mv haih mingh mv taux dongh wuov mbuo oix mingh nyei dorngx. Da'betv caax gorngv taux maaih lamh hnamv. Janx waac ndo wuov nyei, yie longc janx waac zorpc jienv mienh waac weic zuqc janx waac naaic ndo wuov se gorngv gorngv benx ndo nyei waac nor, yie nzengc nzengc longc janx waac weic zuqc janx waac gorngv daaih nyei yietc joux waac, yietc norm waac naaic ninh longc duqv jangv nyei, longc duqv ndo nyei. Mv baac mbuo mienh nyei waac maaih joux baav waac nor, maiv haih lorz mv duqv daaih gaux gorngv. Janx waac, You will never have hopes until you know where your hope is and who holds your future. Mienh waac ndo wuov, meih yietc liuz maiv lamh hnamv. Mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz haiz maiv lamh hnamv. Cuotv liuz meih hiuv duqv maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv nyei dorngx, yie bungx ndortv nyei mingh, maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem haaix caux ndo wuov nyei haaix dauh nanv jienv wuov ndaangc nyei maengc. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv nyei dorngx naaic yiem haaix. Liuz aeqv, ndo wuov nyei, haaix dauh haih zaangv mbuo wuov ndaangc nyei ziangh maengc. Haaix dauh haih tengx duqv mbuo bieqc hnyouv taux wuov ndaangc nyei maengc? Maaih lamh hnamv nyei maaih i nyungc. Maaih nyungc maaih lamh hnamv se ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo maaih nyanc maaih hopv, yiem duqv jiex nyanc duqv jiex, maaih biauv yiem, ndo wuov taux ndo wuov biauv-jaax, taux ziangh hoc mbuo yaac maaih zinh nyaanh bun biauv-jaax, taux mbuo ndo wuov douh-jaax ga'naaiv-jaax taux mbuo yaac maaih zinh nyaanh bun. Liuz mbuo yaac ndo wuov maaih lui-houx zuqv, maaih nyanc maaih hopv. Naaiv yietc nyungc maaih lamh hnamv benx minc zinh ih zanc nyei maaih lamh hnamv. Aengx maaih yietc nyungc maaih lamh hnamv naaic benx wuov ndaangc, benx wuov ndaangc nyei maaih lamh hnamv. Deix mbuo gox daaih, ih zanc naaiv maaih deix mbuo ndo wuov nyei, maaih ndo wuov mienh gox nyaanh zuov jienv. Mbuo maaih ndo wuov retirement nyei nyaanh zuov jienv mbuo. Maaih deix ndo wuov maiv maaih retirement nyei nyaanh zuov mbuo, mbuo zoux wuov hnoi nyanc wuov hnoi. Ndo wuov maaih deix mv gaengh taux mbuo buangv ziangh hoc mbuo dingh gong, mbuo zungv zorqv mbuo nyei 401(k) nyei nyaanh daaih longc njang nzengc mi'aqv. Maaih deix nor maaih camv nyei liouh jienv mbuo. Yiem wuov ndaangc nyei jauv corc aengx maaih maaih lamh hnamv yiem wuov ndaangc. Naaiv corc benx baamh mienh nyei maaih lamh hnamv, maaih i nyungc maaih lamh hnamv, ih zanc nyei maaih lamh hnamv, aengx ndo wuov nqa'haav hingv nyei maaih lamh hnamv. Mv baac gauh longc jienv jiex nyei maaih lamh hnamv se mbuo dongh wuov mbuo nyei ziangh maengc dangx yiem norm baamh gen, mbuo cuotv norm baamh gen nyei ziangh hoc wuov, mbuo mingh haaix, wuov norm maaih lamh hnamv gauh longc jienv jiex. Mbuo lungh ndiev mienh kungx lorz ih zanc seix zaangc minc zinh nyei maaih lamh hnamv gauh camv jiex mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou mbuox mbuo. Ging-Sou nyei waac gorngv, yiem Ye^le^mi 29 zaang 11 yiemc. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo naaic mv zeiz ih zanc ndo wuov duqv longx hnangv. Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo naaic ih zanc bun mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc maaih buonc siouc Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh beu goux mbuo, duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo, duqv Tin-Hungh dorh jauv mbuo, duqv Tin-Hungh mbenc ziex nyungc longx haic nyei bun mbuo. Mbuo maaih nyei leiz-baaix dorngh daaih zueiz jienv naaiv longc naaiv yaac benx Tin-Hungh zorng-mbenc daaih bun mbuo, Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv daaih longc. Liuz mv daan naaic, Tin-Hungh yaac gorngv ninh aengx bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic maaih hoz nqaang. Maaih hoz nqaang, mbuo maaih fu'jueiv, maaih gu'nguaaz-fun, maaih gu'nguaaz-faqv. A'hnoi, nyei hnoi, mbuo duqv juangc jienv houc fin-saeng die nyei 100 hnyangx nyei cuotv seix hnoi. Ninh maaih ndo wuov nyei gu'nguaaz-fun, maaih gu'nguaaz-faqv, aengx maaih gu'nguaaz-faqv, faqv faqv. Yie mv hiuv duqv gorngv liuz wuov faqv liuz aengx maaih da'nyeic doic naaic heuc haaix nyungc njiec. Mbuo mienh naaic nzengc nzengc maiv haih ziangh duqv ndongc naaic ndaauv. Maiv maaih gauh camv naaic ndo wuov duqv faqv aqv, longx haic aqv. Maaih deix zungv taux faqv aqv, mbuo ndo wuov hnaqv m'nqorngv aqv. Mv gorngv duqv ndongc naaic doqc lorqc. Maaih deix mbuo zinh ndaangc naaic mbuo kouv, mbuo nyei deic-bung naaic mv maaih ndo wuov ndie ei mbuo nyanc hopv nyei jauv yaac aqc, mbuo zoux gong kouv, mbuo gengh gauh camv naaic maiv haih ziangh mv duqv taux ndo wuov buatc gu'nguaaz-faqv. Fin-saeng die mv daan buatc faqv hnangv, yaac aengx liemh faqv faqv caux jienv. Naaiv benx yie ganh nyei waac oc. Gorngv daaih gorngv mv zeiz mienh waac nor, mbuo mv dungx zuotc mingh longc oc. Yie hnamv daaih maaih nyei liuz wuov nyei, mbuo lorz mv buatc gorngv hnangv oc. Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Mbuo maaih lamh ih jaax hnoi mienh dorh maaih lamh hnamv nyei dorngx daaih yiem zinh zoih. Ih jaax hnoi mienh dorh maaih lamh hnamv nyei dorngx daaih yiem siou-setv. Maaih deix yiem ndo wuov nyei jaa-dingh hoz, fai yiem ndo wuov nyei jaa-dorngx ndongc haaix longx. Maaih deix ndo wuov dorh maaih lamh hnamv nyei jauv daaih an mbuo zoux nyei gong benx ndo wuov nyei gong-mengh fai gong-mengh ndongc haaix hlo ndongc haaix wuonv fai. Maaih deix dorh maaih lamh hnamv nyei jauv daaih benx mbuo saeng-eix ndongc haaix wangc, mbuo duqv saeng-eix ndongc haaix longx ndongc haaix wangc nyei jauv. Ndo wuov nyei a'hmuangx gorngv taux a'hmuangx wuov deix i dauh ndo wuov biei dauh Janx-Soviet, ndo wuov Ukrainian fu'jueiv caux yie mbuo gorngv waac, yie naaic, yie caux ninh mbuo gorngv waac naaic gaax ninh mbuo, ndo wuov nyei meih nyei domh mienh mbuo zoux haaix nyungc nor, ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh nyei domh mienh naaic maaih saeng-eix longx nyei, ndo maaih ndo ganh nyei saeng-eix, ndo wuov tengx mienh dimc carpet aengx tengx mienh gomv biauv. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo ndo wuov gomv jienv biauv aqv. Yie naaic gaax, hnyouv naaic gomv jangx nor, meih ganh duqv meih nyei gen aqv saah? Ninh gorngv, Aeqv, yie ganh duqv ganh nyei gen aqv. Naaiv ninh maaih lamh hnamv, mv dauh fu'jueiv maaih lamh hnamv yiem ninh nyei die. Ninh nyei die nduov wuov benx dimc korv-betc nyei mienh, ninh nyei die benx gomv biauv zaangc, ninh nyei die maaih saeng-eix longx, ninh mbuo maaih zinh nyaanh longx, gomv jienv biauv mingh. Ninh mv lauh duqv ninh ganh nyei gen bueix aqv. Dauh fu'jueiv faix nyei mv baac ninh duqv nduov wuov ninh maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem naaic. Mv baac nziex ninh corc zeiz hnamv mv gaengh taux gorngv nqa'haav hingv gauh longx jiex nyei lamh hnamv weic zuqc ninh corc zeiz yiem jienv faix nyei qangx. Da'nyeic nyungc yiem lamh hnamv bun ninh se nduov wuov doqc sou ziangx haih lorz duqv auv longc, dauh dauh m'jangc dorn se oix duqv auv nzueic nyei, nduov wuov nyei, dauh dauh m'sieqv dorn yaac oix duqv nqox nzueic nyei. Naaiv se benx mbuo baamh mienh nyei mauv, baamh mienh nyei oix nor maah. Maaih deix nduov wuov nyei dorh maaih lamh hnamv nyei jauv daaih yiem saeng-kuv. Hnangv mbuo yiem zuqc nduov wuov yungz saeng-kuv nduov wuov nyei dorngx nor, mbuo youc nduov wuov nyei, se gorngv zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, se gorngv maaih saeng-kuv camv, saeng-kuv hiaangx nor, ninh mbuo butv zoih nyei jauv yiem naaic, tengx ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem naaic. Ih jaax hnoi maaih deix zoux liangx-ndeic nyei mbuo mienh, nduov wuov mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv corc zeiz zoux nduov wuov nyei mbiauh lingh. Ninh mbuo zuangx mbiauh yiem wuov lingh. Se gorngv mbuo maaih mbiungc taux, haaix norm hnyangx maaih mbiungc gaux nor, mbuo ziouc maaih lamh hnamv buatc nduov wuov nyei mbuo nyei ga'naaiv zuangx hiaangx, dongh yiem njiec ndiev saau duqv bung, yiem njiec naamh bung wuov deix, ninh mbuo zuangx ga'fae, hnyangx-hnyangx ninh mbuo nduov wuov nyei ziux fangx cuotv daaih mbuox nduov wuov nyei mienh camv, O, ih hnyangx nduov wuov nyei mv maaih mbiungc gaux, yie mbuo nyei ga'fae mangc ga'naaiv nqaai nzengc. Nduov wuov ninh mbuo ziux fangx daaih, tov mienh muoz tengx daux gaux weic ninh mbuo. Liuz haaix norm hnyangx maaih nduov wuov mbiungc njiec camv, ninh mbuo nyei ga'fae longx, ga'fae gitv, ninh mbuo aengx fangx daaih nduov wuov nyei mbuox mbuo yietc zungv duqv hiuv. Hnangv naaic maaih deix mbuo zorqv mbuo nyei maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei gaeng-zuangx, yiem mbuo nyei, mbuo zoux mbuo ceix cuotv daaih nyei jauv, yiem nduov wuov nyei liangx-ndeic la'haaix. Maaih deix ninh mbuo zorqv lamh hnamv nyei jauv yiem doic ndongc haaix camv. Se gorngv maaih doic camv nor, nduov wuov nyei taux leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv gapv jienv doic maaih nyanc hopv, njien-youh mbiouh mbiouh nyei. Maaih deix dorh lamh hnamv daaih a'naaic. Liuz mv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv aqv. Kungx mangc jienv minc zinh duqv nyanc duqv hopv duqv njien-youh orn-lorqc liuz longx aqv. Maaih deix ba'laqc dorh lamh hnamv minc zinh nyei jauv daaih zoux duqv jiex jaax cong-mengh aeqv, nduov wuov jamv ganh nyei ziangh maengc nangv. Jamv ganh nyei ziangh maengc nangv, zoux bun ganh maaih baengc gauh camv faaux, weic zuqc zorqv maaih lamh hnamv nyei jauv daaih an minc zinh hnangv, minc zinh ceix ganh ceix ganh hnangv. Liuz aeqv, mv hiuv duqv gorngv mbuo jamv mbuo nyei ziangh maengc nangv jienv nangv jienv mingh. Liuz aeqv, mbuo nyei wuov ndaangc nyei jauv wuov horpc zuqc ceix wuov mbuo piatv mi'aqv. Ging-Sou yaac yiem Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc mbuox mbuo gorngv, Mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Naaiv se nduov wuov sai-gorx mbuo duqv mbuox taux nduov wuov Yesu ninh mbuo cuotv mingh zoux nyei gong, ninh mbuo nduov wuov tengx mienh zunc mienv cuotv, ninh mbuo zoux dengv Yesu nyei mbuox zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic longx haic. Yesu gorngv, Longx haic nyei m'deix naaic, meih mbuo zoux gong weic yie, meih mbuo zunh kuv fienx weic yie, meih mbuo mingh zunc mienv cuotv naaic horpc haic. Mv baac oix zuqc gauh a'hneiv jiex se meih mbuo nyei mbuox duqv Zaangc Diex fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem lungh ndiev nyei mienh, jiex daaih norm leiz-baaix yie gorngv taux gorngv lungh ndiev nyei mienh guai haic nyei mienh, dongh za'gengh nzang, mbuo funx gorngv nzang nziepv nzang haic nyei mienh wuov, dongh haaix yiemc mienh? Mv zeiz dongh wuov kauv hoqc benx ndau fin-saeng ndau wuov njaaux domh horqc dorngh hlo hlo nyei, mv baac maiv zipv Yesu, maiv zipv njoux en. Naaic deix naaic corc zeiz guai mv baac guai mv mbiaangx yaangh, guai mv taux daauh. Za'gengh guai nyei mienh naaic oix zuqc zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh liuz aeqv, zipv njoux en, bieqc mbuo nyei maengc, ndaangc mbuo guei seix. Naaic yiemc mienh cingx daaih funx gorngv ndau wuov nyei guai yiem wuov ndaangc nyei jauv, guai yiem lingh wuonh. Yie duqv gorngv, yie gorngv joux waac naaiv se gorngv yie mingh gorngv yiem yie mbuo koi wuic nyei dorngx caux wuov ninh mbuo fin-saeng guanh, yie hnangv nor gorngv nor, gorngv baac liuz yie mv maaih ei zueiz aqv. Liuz nziex zungv maaih deix nzuonx taux biauv mv bei. Mbuo gorngv mv duqv nyungc waac yiem ndau wuov pou-tong mienh camv nyei dorngx. Ih zanc ninh mbuo dingh njiec ndau wuov mbuo mienh สมาคม ninh mbuo dingh njiec mv heuc yie mingh gorngv waac. Zinh ndaangc ndau wuov heuc yie, ninh mbuo yietv maaih ndau wuov jiex hnyangx heuc yie mingh gorngv waac, ndau wuov jiex gengh ndau wuov 4500 nyei mienh, 6000 nyei mienh gapv zunv daaih yiem ninh mbuo nyei Key Arena hlo gau, heuc yie mingh, ninh mbuo jiex hnyangx mienh, ninh mbuo แสดง sieqv nzueic, mbuo zorng jienv sieqv mingh zuqv lui-houx gaengh gaengv nyei mingh saaic liangx bun mienh mangc, bun mienh ginv la'haaix, ninh mbuo zoux ziex nyungc Ninh mbuo heuc yie mingh gorngv waac, benx yietc dauh ninh mbuo nyei keynote speaker mingh gorngv waac. Yie mv haih gorngv dongh wuov ninh mbuo oix muangx nyei waac. Liuz yie gorngv nyei waac naaic, ndau wuov nyei, nzemx deix nzemx deix nzemx deix bieqc njoux en, nzemx deix nzemx deix bieqc taux mbuo mienh goiv yienc nyei jauv, doh zong goiv yienc nyei jauv, ziex nyungc mbuo goiv yienc. Mv baac yietc nyungc mbuo la'kuqv aeqv, se mbuo maaih lamh hnamv nyei maengc. Liuz nqa'haav ninh mbuo gapv ndau wuov video nyei ziangh hoc, yie nyei waac naaic ninh mbuo japv guangc camv nyei, dongh wuov yie gorngv bieqc nzemx taux ndau wuov nyei Ging-Sou wuov bung. Liuz yie naaic daaih ninh mbuo mv heuc yie mingh gorngv waac. Yie gorngv mv benx nyungc lorqc, yie gorngv weic Tin-Hungh gauh longx, weic zuqc yie daaih naaiv gorngv naaiv, meih mbuo mv oix muangx naaic, yie maiv zuqc gorngv, gorngv guangc yie nyei waac hnangv. Ih jaax hnoi mienh, yie hiuv nyei lorqc, yie nyei waac naaiv daaih cuotv YouTube mi'aqv. Aa deix mienh daaih haiz nyei, mv baac yie a'hneiv nyei gorngv, weic zuqc yie buangv hnyouv buangv eix nyei gorngv. Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv longc jienv jiex se oix zuqc a'hneiv mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Naaiv gengh benx bun mbuo a'hneiv jiex, orn-lorqc jiex, maaih lamh hnamv jiex. Yiem seix zaangc yie haih ndortv nyei fai? Ok, ndortv duqv nyei, mv baac yie maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem haaix? Yie nyei mbuox yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Tin-Hungh maiv ndau wuov sortv mbuo nyei mbuox cuotv. Jangx jienv oc, Tin-Hungh fiev mbuo nyei mbuox njiec mingh, Tin-Hungh mv sortv mbuo nyei mbuox cuotv. Fin-mienh yaac mv sortv mbuo nyei mbuox cuotv. Mienv yaac maiv haih nimc faaux tin-dorngh mingh nimc jienv, mingh nimc zorqv mbuo nyei mbuox kaac guangc, kitc guangc mingh, fai ndau wuov waeqc guangc mingh, mienv yaac mv haih zoux. Cuotv liuz mbuo ganh, mbuo ganh haiz ndau wuov nyei maiv oix bun Tin-Hungh siou mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh. Mbuo ganh oix zoux waaic, mbuo ganh oix zoux lunc, mbuo ganh oix ndau wuov nyei baac baac baamz zuiz, baac baac dorngc Tin-Hungh, baac baac ndau wuov nyei cuoqv Tin-Hungh liuz aeqv, baac baac oix njiec deic nyuoqc. Cuotv liuz mbuo ganh zoux hoic mbuo norm singx dinc, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo nyei buonv-sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Haaix dauh zoux waaic ninh norm singx dinc, haaix dauh zoux mietc ninh norm singx dinc, Tin-Hungh mv zipv ninh. Da'yietv Ko^lin^to mbuox mbuo hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei mbuo a'hneiv jiex maaih lamh hnamv jiex se mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Mienh muoz-doic a'hneiv nyei fai? Naaiv benx mbuo a'hneiv jiex. Jiex mingh mbuo mangc taux ndau wuov da'juov caax nquaah, sie caux nqaatv. Janx waac ndaangc, You will always be hungry and thirsty until you have found the living bread and the living water. Mienh waac, meih yietc liuz sie caux nqaatv cuotv liuz meih lorz buatc yungz maengc nyei njuov caux yungz maengc nyei wuom. A'ndorm yie ndau wuov niouv jienv cie daaih naaiv leiz-baaix dorngh, yie muangx ndau wuov, yie hnoi-hnoi muangx ndau wuov nyei KGNW ndau wuov nyei AM 820, ninh mbuo zunh doz nyei ndau wuov zunh doz nyei station ndau wuov dienx taaih benx janx waac. Yie hnoi-hnoi muangx, yiem biauv ih zanc njaaux sou yiem biauv daaih mv zuqc mingh zoux gong. Liuz yie daaih ndau wuov bungx janx, muangx janx zunh doz ziangh hnoi hmuangx. Yiem gaengh ka'ndau yaac ndau wuov nyei yie nzaatv sic biauv la'haaix zoux ziex nyungc yaac bungx janx zunh doz nyei jauv muangx. Ndau wuov nyei ninh mbuo ih ndorm yie niouv jienv cie daaih haiz janx ninh mbuo gorngv taux maaih yietc guanh janx, ninh mbuo ndau wuov mbenc daaih mingh Africa deic-bung, ndau wuov nyei tengx janx louc wuom, weic zuqc Africa naaic jomc kouv nyei dorngx, ninh mbuo wuom hlopv haic. Ndau wuov yietc hnyangx yietc hnyangx naaic gengh ndau wuov ziex baeqv nyei, ziex baeqv ziex cin nyei mienh daic weic hopv wuom la'hlopv daaih, ndau wuov nyiex zuqc ndau wuov gaeng, nyiex zuqc baengc bieqc ninh mbuo nyei sin. Ninh mbuo oix zuqc mingh ndau wuov nyei louc wuom yiem Africa deic-bung daaih bun ninh nzengc nyei, hopv liuz mv hoic fu'jueiv. Nor ninh mbuo gorngv taux naaiv wuom gengh maaih deix ndau wuov nyei fu'jueiv sieqv lunx nyei, zungv oix zuqc ndau wuov lorz mv duqv wuom hopv nor, zungv oix zuqc maaic ganh nyei sin bun ganh dauh bueix liuz aeqv, haih duqv ndau wuov nyanc hopv. Yie baav yie nyei hnyouv mun gau, ndau wuov gengh haiz hnyouv mun dingc aqv. Haiz liuz joux waac naaic, za'naaic haiz mba'nziu dongz duqv seix gau. Mv baac hnamv taux yiem baamh gen naaiv, nyanc hopv nyei jauv zungv ndongc naaiv longc jienv bun mbuo. Maaih deix daic gengh laaix wuom ndo wuov hopv nyei wuom naaic mv maaih fai lorz hlopv cuotv mingh, gengh mingh hopv wuom njang, mingh ndamv wuom njang nyei wuom daaih hopv, gengh maaih hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc lungh ndiev, lungh ndiev mienh maaih wuom camv gau, doz guangc ndo wuov nyei bung guangc camv gau, aeqv, ziex norm deic-bung lemh lorz mv duqv wuom hopv. Aeqv, mbuo ndo wuov oix zuqc daav za'eix daaih mingh tengx ninh mbuo. Naaiv yungz mv norm sin zaangc nyei wuom hnangv, dongh mv norm sin, dongh haih huv haih waaic mv norm sin nyei wuom hnangv, zungv qiemx zuqc. Mv baac corc gauh longc jienv jiex, gauh aengx qiemx zuqc camv jiex yungz maengc nyei wuom, se benx lingh wuonh nyei wuom. Mbuo piatv mv kang camv gau. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, gorngv taux nyanc hopv nyei jauv. Maaih mienh ninh mbuo, maaih janx ninh mbuo an jienv bumper sticker, ninh mbuo gorngv, Born to eat. I am born to eat. Yie cuotv seix daaih weic nyanc hopv hnangv. Maaih deix janx ninh mbuo an jienv bumper sticker hnangv naaic gorngv, Yie cuotv seix daaih weic nyanc hopv hnangv. Mv maaih haaix dauh daaih ndo wuov nyei daaih jamv yie nyei nzuih. Yie oix nyanc haaix nyungc sueih yie nyanc, yie oix hopv haaix nyungc sueih yie hopv. Sueih yie nyanc, sueih yie hopv. Deix nyei maaih mienh daaih hnangv nor, se gorngv mbuo mingh donv ninh mbuo ganh nyungc duqv nyei, mbuo mingh donv ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv naaic, dorngc gau ninh mbuo mv fungc aqv. Nyanc hopv naaic benx yie nyei leiz, aeqv, zeiz nyei lorqc. Yie mv doix-dekc naaic. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc mbuo nyanc bieqc hopv bieqc nyei tengx mbuo nyei buonv-sin. Aeqv, Ging-Sou donv nyei waac naaic hnangv nor. Mbuo ih jaax hnoi baamh mienh gengh kungx guen taux nyanc hopv nyei jauv camv gau. Hnoi-hnoi muonz-muonz mbuo mingh zoux gong, ndo wuov nyei, weic mbuo mv sung nzuih. Mbuo mienh waac daaih maaih joux waac gorngv, mienh kouv laaix sung nzuih, nziouv kouv laaix norm biuih. Fai maaih deix gorngv louh kouv laaix norm biuih. Mbuo mienh se gorngv mbuo nyei nzuih naaiv mbuo mv qiemx zuqc nyanc, mv qiemx zuqc hopv nor, gengh zanv duqv mbuo gong camv gau mv zuqc mingh zoux. Maaih ziex nyungc mbuo mv zuqc zoux, mv zuqc kouv. Se gorngv nziouv ninh mv zuqc zoux ninh biuih nor, ninh yaac mv zuqc ndongc naaic kouv. Louh ninh mv qiemx zuqc ninh biuih, ninh mv zuqc mingh wetv ndau ndongc naaic kouv nor, ninh yaac, ndo wuov nyei, mv zuqc ndongc naaic kouv. Hnangv naaic, mbuo mv sung nzuih gengh hoic mbuo norm buonv-sin camv gau oc, kouv gau. Liuz wuov Ging-Sou oix zuqc ndo wuov tengx mbuo bieqc hnyouv, mv zeiz kungx mbuo ndorm muonz nyanc hopv nyei jauv hnangv. Yo^han 6 zaang 35 yiemc mbuox mbuo gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Zinh ndaangc mbuo buatc ndo wuov nyei mienh camv gau zunc gan Yesu mingh, muangx Yesu zunh doz. Zeiz nyei, Yesu gengh zunh doz kuv muangx haic, weic zuqc ninh njaaux nyei, ninh gorngv nyei waac naaic baamh mienh maiv haiz jiex. Ninh longc nyei cong-mengh naaic baamh mienh maiv haiz jiex, maiv bieqc hnyouv jiex. Gorngv daaih za'gengh maaih eix leiz, mienh za'gengh zunc jienv mv daan ndo wuov nyei domh mienh zunc hnangv, weic zuqc fu'jueiv yaac oix gan domh mienh mingh. Ndo wuov die yiem biauv mangc fu'jueiv, maa mingh yaac maiv oix, domh nzoih oix haiz. Hnangv naaic se liemh jienv fu'jueiv bienh jienv mingh, biauv zong ziangh guanh nyei bienh jienv, gan jienv zunc jienv muangx Yesu zunh doz, zorng jiex zorng, horngz jiex horngz. Mbuo haiz mbuo buatc nyei, Yesu buatc yietc guanh mienh gengh camv haic, mingh muangx ninh zunh doz. Setv mueiz daaih lungh aav lamh deix hmuangx aqv. Ninh zunh doz mv ziangx, mienh yaac yiem wuov, mienh yaac muangx. Mbuo hiuv duqv gorngv wuov deix gengh hnyouv sie haic aqv. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo buatc mbuo hiuv nyei. Yesu longc mbiauz caux longc njuov uix 5000 m'jangc dorn caux mv funx m'sieqv dorn caux mv funx fu'jueiv. Hnangv naaic camv gau. Yesu mv zeiz kungx guen taux mbuo mv norm buonv-sin nyei nyanc hopv hnangv, mv baac Yesu njaaux nyei waac naaic oix zuqc gauh guen taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo ziangh maengc nyei nyanc hopv. Aeqv, ninh gorngv, mv dungx mingh lorz ganh nyungc aqv. Meih mbuo lorz ganh nyungc naaic maiv haih tengx mbuo yietc liuz, ndo wuov duqv yietc liuz nyei maengc. Seix zaangc nyei nyanc hopv naaic tengx norm sin zeiz nyei lorqc, mv baac mv dungx la'kuqv. Lorz yie, zimh yie, gan yie, liuz yie benx yietc liuz nyei nyanc hopv bun meih mbuo. Matv^taai 4 zaang 4 yiemc yaac gorngv, Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Ni, Ging-Sou gengh tengx mbuo mengh baeqc yiem ziex norm dorngx. Se gorngv mbuo ndo wuov dorh daaih beiv mangc nor, Yesu gorngv nyei waac naaic yietc kang jiex yietc kang, yietc douc jiex yietc douc, ninh njaaux nyei naaic, mv zeiz gorngv bun mbuo yiem seix zaangc duqv longx hnangv, mv baac bun mbuo nyei ziangh maengc nqa'haav hingv corc duqv gauh longx jiex wuov nyungc. Maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac, weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac benx ndie zorc sin, benx ndie zorc hnyouv, aengx benx ndie zorc lingh wuonh. Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, benx ndie, benx za'eix tengx nzengc mbuo lungh ndiev mienh nyei nyungc-nyungc sic. Nqa'haav laai wuov nquaah se benx da'ziepc wuov nquaah. Da'ziepc wuov nquaah gorngv taux baengh orn. Dauh dauh mienh zungv oix maaih baengh orn, oix maaih orn-lorqc. Janx waac gorngv, You will never have peace until you live in peace with God. Mienh nyei waac, meih yietc liuz maiv maaih baengh orn, liuz meih yiem horpc caux Tin-Hungh. Jiex daaih mienh muoz haiz yie zunh doz, maaih norm zunh doz nyei waac yie gorngv taux buo yiemc yiem horpc nyei maengc. Buo yiemc yiem horpc nyei maengc. Da'yietv yiemc se oix zuqc yiem horpc caux Tin-Hungh. Live in peace with God. Da'nyeic yiemc oix zuqc yiem horpc se yiem horpc caux ganh dauh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Oix zuqc yiem horpc caux ganh dauh. Ganh dauh se benx taux mbuo hmuangv doic. Live in peace with others. Se gorngv mbuo maiv yiem horpc caux Tin-Hungh, ndouv mbuo haih yiem horpc caux ganh dauh? Maiv haih. Liuz mbuo yiem horpc caux Tin-Hungh mv baac mbuo maiv yiem horpc caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cai-doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo za'gengh haih maaih zien baengh orn nyei fai? Maiv haih. Maiv haih. Mv gunv gorngv ninh ndo wuov hiuv Ging-Sou ndongc haaix longx, ninh benx zunh doz mienh, ndo wuov nyei ninh hiuv duqv ndo wuov doz ndongc haaix longx, Ging-Sou ndongc haaix longx, mv baac ninh caux ninh nyei hmuangv doic maiv horpc, caux ninh fu'jueiv maiv horpc, caux laangz zaangc mienh maiv horpc, caux jiu-baang maiv horpc, ninh maiv haih zien maaih baengh orn hnyouv. Maiv haih. Da'faam yiemc aeqv, ninh oix zuqc yiem horpc caux ninh ganh. Live at peace with oneself. Jiex daaih wuov mienh muoz haiz yie zunh doz jiex taux naaiv nyei, ndo wuov ih hnoi mbuo ndo wuov mv maaih ziangh hoc nzamc taux naaiv. Yie mingh norm-norm dorngx mingh ndo wuov jiex Zei Guoqv. Se gorngv yie mv taux jiex nyei laangz fai Janx-Taiv deic, yie mv taux jiex nyei laangz, dongh wuov yie mv gaengh duqv zunh doz jiex nyei laangz, ndaangc yie cuotv ninh mbuo nyei jiu-baang fai ndaangc yie cuotv ninh mbuo nyei laangz nor, yie ndongc haaix yaac zunh taux buo yiemc yiem horpc nyei maengc bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Da'yietv yiemc, yiem horpc caux Tin-Hungh. Hnangv haaix nor yiem horpc caux Tin-Hungh? Ging-Sou maaih waac camv gau mbuox mbuo. Da'nyeic, yiem horpc caux ganh dauh, caux mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv haaix nor yiem horpc caux ganh dauh? Haaix nor yiem horpc caux mbuo nyei hmuangv doic? Haaix nor yiem horpc caux mbuo fu'jueiv, caux laangz zaangc mienh, caux jiu-baang mienh, caux ndo wuov nyei mbuo zoux gong nyei mienh? Ndo wuov nyei, liuz da'faam yiemc gorngv taux hnangv haaix nor yiem horpc caux mbuo ganh. Yiem horpc caux mbuo ganh maaih eix leiz taux gorngv mv dungx bun maaih haaix nyungc gox mbuo nyei hnyouv. Mv dungx maaih haaix nyungc gox jienv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo yiem horpc caux mbuo nyei hmuangv doic, yiem horpc caux Tin-Hungh, yiem horpc caux laangz zaangc mienh, mv baac maaih mbuo zoux nyei sic maaih haaix nyungc gox jienv mbuo nyei hnyouv, bun cing gorngv mbuo daaih maaih dorngx dorngc jienv yiem nyei, mbuo yaac maiv haih maaih zien baengh orn. Naaiv dongh jiex daaih mbuo duqv ndo wuov juangc jienv mangc taux nyei zunh doz waac, ndo wuov ih hnoi se nzamc jienv dien taux naaiv hnangv. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai, ih jaax hnoi buoqc zaangc nyei jauv hlo jienv camv jienv camv jienv faaux. Hnangv haaix nor, dauh dauh mienh oix maaih baengh orn hnyouv. Dauh dauh mienh oix maaih orn-lorqc hnyouv. Mv maaih haaix dauh oix ndoqc jienv hnyouv bueix m'njormh. Mv maaih haaix dauh ndorm zinh nziouv hmuangx mv maaih kuh yiem hnyouv, mv maaih baengh orn hnyouv naaic, maiv maaih yietc dauh. Fu'jueiv yaac oix maaih njien-youh yiem domh mienh diex maac mbenc bun ninh mbuo. Domh mienh diex maac yaac oix maaih njien-youh orn-lorqc hnyouv yiem fu'jueiv horpc fim dongh eix nyei. Mbuo yaac oix maaih ndo wuov gong zoux, oix maaih dorngx yiem, maaih nyanc maaih hopv, oix maaih kuh yiem. Lungh ba'laqc yuoqv cung, mbuo bieqc daaih zoux leiz-baaix yaac mv kuh yiem, yaac mv orn-lorqc. Ba'laqc juangv cung bieqc daaih hlietv namx nyei, buoz-zaux mbang ngaengc nyei, zuqc lui ndau wuov hoc-hoc nyei, yaac mv kuv yiem, yaac mv orn-lorqc. Hnangv naaic, nyungc-nyungc ninh oix zuqc maaih doix-dangc cingx daaih haih maaih orn-lorqc. Baamh mienh za'gengh lorz orn-lorqc, lorz baengh orn camv gau. Norm-norm deic-bung dauh dauh hungh diex lorz baengh orn. Mv maaih haaix norm deic-bung hungh diex, president fai ndau wuov zaangv deic-bung nyei mienh maiv oix maaih baengh orn bun norm-norm deic-bung naaic zungv mv maaih. Mv baac hnangv haaix nor, mbuo mingh lorz ziex nyungc za'eix daaih ndau wuov nyei ceix baengh orn, ceix orn-lorqc. Mbuo lorz dorngc nyei za'eix ninh daaih mv tengx mbuo. Hnangv ih zanc COVID-19 bieqc daaih benx jienv aqv. Mbuo mingh lorz ndie ndongc haaix nyei henv, ndongc haaix longx nyei ndie, ninh tengx mv duqv ndau wuov COVID-19 liuz, baeqc baeqc bun baengc mienh nyanc, baeqc baeqc baqv bieqc baengc mienh, ninh daaih maiv tengx. Yietc zei nyanc camv, yietc zei zorqv wuov dauh mienh zoux nquin, zoux dauh hoic dauh mienh, zoux bun ninh nyei ndau wuov piom waaic, zoux bun nyutc zeiv waaic, zoux bun hlan waaic, zoux cuotv ndau wuov ga'porqv baengc. Dauh dauh mienh oix duqv bungx nqoi. Dauh dauh mienh oix duqv bungx nqoi hnangv naaic, yiem lungh ndiev nyei mienh maanh cingx daaih oix daaih Meiv-Guoqv deic-bung. Meiv-Guoqv deic-bung maaih bungx nqoi nyei leiz, sueih ganh ginv, sueih ganh eix nyei leiz. Freedom of choice. Sueih ganh ginv, sueih ganh oix nyei leiz. Hnangv naaic yiem lungh ndiev nyei mienh maanh gengh camv haic oix daaih Meiv-Guoqv deic-bung. Maaih deix zuov 10 lengh hnyangx, maaih deix zuov 20 lengh hnyangx, maaih deix zuov 50 lengh hnyangx, haih duqv daaih Meiv-Guoqv deic-bung yaac zuov mv duqv, mv duqv daaih. Weic oix duqv bieqc maaih bungx nqoi nyei leiz nyei deic-bung. Naaiv se Meiv-Guoqv deic-bung. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, zuov mbuo bieqc mingh liuz aeqv, mbuo hiuv duqv aqv, za'gengh ndongc haaix bungx nqoi. Maaih deix dorh jienv hmuangv doic daaih yiem Meiv-Guoqv deic-bung yiem yietc hnyangx mv dorngx. Naaiv maiv zeiz dongh wuov yie hnamv taux nyei dorngx aqv. Naaiv gengh mangc gaax sic ndongc naaiv camv. Ndau wuov nyei hungh jaa bouc, ndau wuov zuiz-mienh ndongc naaiv camv. Bienh jienv hmuangv doic aengx biaux nzuonx ninh mbuo loz-deic-bung. Yie maaih horqc saeng daaih taux daaih ndau wuov nyei yiem douc liuz, zaah mingh zaah daaih hiuv duqv taux Meiv-Guoqv hungh jaa longc nyei jauv, ninh mbuo nyei leiz ziex nyungc. Zeiz nyei meih duqv bungx nqoi nyungc, mv baac maaih ziex nyungc ndau wuov mv duqv bungx nqoi. Meih duqv nyungc longx, mv baac maaih ziex nyungc waaic gau zunc jienv daaih. Dongh saeng yiem Meiv-Guoqv deic-bung hiaangx camv jiex yiem lungh ndiev. Meiv-Guoqv deic-bung bouc dongh saeng nyei jauv camv jiex. Weic haaix diuc? Bungx nqoi, bungx nqoi nyei leiz. Mv dauh lov ninh gorngv, yie maiv haih dorh yie nyei fu'jueiv hlo yiem naaiv norm dorngx aqv. Bienh jienv ninh nyei hmuangv doic aengx nzuonx ninh loz-deic-bung mingh. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc liuz oix njoux mbuo. Hnangv naaic mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Tin-Hungh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Mbuo dauh dauh oix bungx nqoi. Yietc nyungc haih duqv bungx nqoi se bangc Ziouv Yesu nyei bu nziaamv bungx nqoi mbuo yiem mbuo nyei lingh wuonh. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh. Oix duqv njien-youh, oix duqv baengh orn taux daauh. Dauh dauh mienh oix duqv njien-youh, dauh dauh mienh oix duqv baengh orn, oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh nyei zien leiz, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei baengh orn, lorz Tin-Hungh nyei waac-dau bun taux baamh mienh maaih nyei waac-naaic caux baamh mienh nyei sic. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh, hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh, da'yietv oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Baamh mienh oix maaih baengh orn, baamh mienh dauh dauh m'jangc m'sieqv gox lunx oix zuqc maaih baengh orn caux Tin-Hungh. Mbuo mv maaih baengh orn caux Tin-Hungh liuz, mbuo za'gengh maiv haih lorz mv duqv baengh orn. Ih zanc ndau wuov nyei Joe Biden, ninh jiez gorn ndau wuov oix lorz baeqc fingx mienh ginv ninh. Liuz ninh ziouc ndo wuov nyei mbuox mienh camv gorngv ninh, yie yaac sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ndo wuov Tin-Hungh nyei mienh naaic, ndo wuov hiuv duqv gorngv ninh maiv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maiv haih ginv ninh. Liuz ninh ziouc jiez gorn mingh mbuox sienx Tin-Hungh mienh, yie yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh yaac mingh ndo wuov nyei Catholic nyei church. Ninh yaac ndo wuov nyei hlorpv jienv Ging-Sou mingh doqc nyei. Ih zanc aeqv, jiez gorn ndo wuov yuoqc mienh camv baeqc fingx gorngv ninh mv baac sienx Tin-Hungh mienh, liuz bun sienx Tin-Hungh nyei mienh haih duqv ginv ninh. Maaih mienh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Weic haaix diuc? Oix duqv mienh ginv mbuo zoux hlo liuz aeqv, nziex haih tengx bun mbuo nyei hnyouv baengh orn, tengx bun mbuo nyei hnyouv orn-lorqc, tengx bun mbuo nyei hnyouv a'hneiv. Mv gunv mbuo oix hnangv haaix nor zorng, oix hnangv haaix nor zoux, maiv haih duqv. Cuotv liuz mbuo lorz Tin-Hungh liuz mbuo maiv haih lorz mv duqv ganh nyungc. Nzutv nor nyei waac, mbuo nzutv nor taux mv deix juqv, mv deix biaa caax nquaah jangx mbuo duqv hoqc jiez daaih naaiv. Meih yietc liuz ndoqc cuotv liuz meih hiuv duqv meih maaih doic ndongc haaix camv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv buangv lungh ndiev. Meih mingh haaix norm deic-bung yaac gunv mingh. Da'faanh hiuv duqv gorngv naaiv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem wuov. Se gorngv mv zeiz mbuo mienh, ganh fingx Janx yaac mv benx haaix nyungc. Da'faanh gorngv hiuv duqv gorngv, o, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yaac sienx Tin-Hungh. Aeqv, tengx mbuo ndo wuov gengh zatv njiec dongh wuov mbuo mbungh gamh nziex nyei jauv camv nyei. Mv baac mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, yaac benx Tin-Hungh, yaac benx Singx Lingh. Mv zeiz dauh dauh sienx hnangv naaic. Mv baac gorngv mbuo mingh yietv lorz buatc dongh wuov caux mbuo sienx fim fih hnangv wuov deix naaic, zanc haih bungx hnyouv doic nzengc. Da'cietv caax nquaah mbuo duqv hoqc jiez daaih se, meih yietc liuz dingx laaih cuotv liuz meih buangh hiuv jauv wuov laanh mienh. Se gorngv mbuo mingh lorz ganh nyungc za'eix, mingh lorz sipv mienv mienh, mingh lorz ndo wuov zoux sai ong, mingh lorz ndo wuov ziex nyungc ziex nyungc nyei mienh dongh wuov hiuv duqv longx nyei jauv tengx mbuo daav sic lorz ga'naaiv fai zoux ziex nyungc. Mv baac deix naaic benx seix zaangc nyei hnangv. Mbuo mv hiuv duqv mingh lorz buatc dongh zien hiuv duqv jauv wuov laanh mienh, mbuo lorz ndongc haaix camv mbuo daaih kungx dingx laaih hnangv. Da'betv caax mbuo duqv hoqc taux se meih yietc liuz maaih lamh hnamv. O, meih yietc liuz maiv lamh hnamv cuotv liuz meih hiuv duqv meih maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem haaix caux haaix dauh nanv jienv wuov ndaangc nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mienh muoz-doic gengh mv haih hiuv duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nanv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo bungx hnyouv nyei. Yie caux dauh mienh ndo wuov nyei, ninh benx jienv ndo wuov COVID-19, ih zanc benx jienv hniev haic aqv. Ninh benx jienv hniev haic aqv. Yie caux ninh ndo wuov nyei gorngv waac, yie gorngv mbuox ninh, meih nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz. Se gorngv Tin-Hungh oix ndo wuov nyei siou liouh meih nyei maengc, Tin-Hungh haih zorc meih. Tin-Hungh haih bun ndo wuov hungh jaa longc ziex nyungc za'eix haih lorz duqv ndie daaih zorc meih. Mv baac se gorngv meih nyei maengc gauh longx ih zanc mingh buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc meih yiem seix zaangc kouv haic aqv, meih yaac ziangh duqv ndo wuov nyei 60 lengh 70 hnyangx aqv. Se gorngv ndo wuov nyei Tin-Hungh buatc meih kouv haic, yiem norm lungh ndiev gaux aqv, meih yaac maaih fu'jueiv yaac maaih gu'nguaaz fun camv aqv, meih yaac zoux duqv ziex nyungc longx. Mv dauh mienh yaac maaih buonc yiem yie nyei maengc camv nyei. Yie gorngv mbuox ninh, se gorngv ndo wuov nyei meih biaux mv ndutv naaiv mv kang COVID-19 hoic meih nyei jauv nor, meih nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz, bungx nqoi aqv. Bungx nqoi bun Tin-Hungh dorh meih mingh. Liuz mv baac ih zanc yietc nyungc meih jangx jienv, yie bun Ging-Sou ninh buih. Meih oix zuqc buih mv deix Ging-Sou, hnoi-hnoi muonz-muonz buih mv deix Ging-Sou, bueix jienv naaiv yiem naaiv ndo wuov ndie-sai biauv naaiv, buih jienv mv deix Ging-Sou, nzamc mv deix Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv se kungx yiem Ging-Sou nyei waac caux Ziouv Yesu gorngv nyei waac hnangv. Da'juov caax mbuo duqv hoqc jiez daaih, meih yietc liuz sie caux yietc liuz nqaatv, cuotv liuz meih lorz buatc zien yungz maengc nyei njuov caux yungz maengc nyei wuom. Mv zeiz baamh gen nyei. Jangx jienv oc, baamh gen nyei haaix nyungc zinh nyaanh maaiz duqv daaih wuov, haih longc zinh longc nyaanh maaiz duqv wuov, mv zeiz jaaix jiex. Jaaix jiex nyei dongh zinh nyaanh maaiz mv duqv wuov. Weic hnangv nor, Yesu cingx daaih dorh ninh nyei maengc daaih div Yesu dorh ninh nyei maengc daaih zuoqc mbuo benx jaaix jiex, weic zuqc mv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv. Da'ziepc caax mbuo duqv hoqc jiez daaih se, meih yietc liuz maiv maaih baengh orn, cuotv liuz meih yiem horpc caux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo caux Tin-Hungh maaih dorngx mv horpc, mbuo zuqc gaanv jienv zoux horpc caux Tin-Hungh. Maaih dorngx mbuo guaix Tin-Hungh, maaih dorngx mbuo ndo wuov mv bieqc hnyouv Tin-Hungh, maaih ziex nyungc benx cuotv zoux bun mbuo cai Tin-Hungh, zoux bun mbuo guaix Tin-Hungh, nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz caux Tin-Hungh zoux horpc. Maaih mienh ih zanc mv daaih zoux leiz-baaix, weic zuqc maaih nyungc baav benx cuotv yiem ninh mbuo nyei maengc, zoux bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo laaic Tin-Hungh, ninh mbuo za'naaic namx hnyouv ndo wuov nyei yiem ninh mbuo nyei sienx fim, guangc ninh mbuo sienx fim camv. Maaih deix naaic maiv zeiz Tin-Hungh zoux. Yaagorpc Ging-Sou gorngv, mienh yiem hnyouv hanc zoux nyei jauv zoux bun ninh mbuo baamz zuiz, zoux bun ninh mbuo zoux dorngc zoux hoic ninh mbuo ganh. Mienh, mbuo ganh zoux nyei jauv daaih hoic zuqc mbuo, liuz mbuo mingh guaix Tin-Hungh, mingh qiex jiez Tin-Hungh. Dauh dauh oix duqv zien njien-youh orn-lorqc hnyouv, oix zuqc yiem horpc caux Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh haih tengx mbuo. Mbuo wuov norm leiz-baaix caux wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc nyei jauv se ziepc caax ziangh maengc waac. Yie duqv dorh mbuo mangc dorng da'yietv caax mingh taux da'ziepc caax. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh, hnangv Baulo gorngv, ziangh weic Giduc. Taux mbuo buangh zuqc nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc guei norm baamh gen corc duqv gauh longx. Mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv. Naaiv mbuo juangc jienv ndo wuov daux gaux, tov Tin-Hungh bun ninh nyei Ging-Sou nyei waac bun mbuo zanc jienv, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo mv bungx ndortv, yaac bun mbuo mv tuix bouc, mv namx hnyouv, mv gunv mbuo yiem namx haic nyei baamh gen. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo zengc njiec nyei waac, yie mbuo zungv maiv gaux ceng meih. Yie mbuo zengc njiec nyei qaqv, zengc njiec nyei sing-qiex, zungv maiv gaux buoqc zaangc meih. Weic zuqc meih bun yie mbuo longx jiex ndaangc mingh, dongh yie mbuo maiv zic duqv, yie mbuo maiv puix duqv, meih gaanv baeqc baeqc ceix bun yie mbuo. Yietc nyungc yie mbuo haih zoux nzuonx bun meih se juix yie mbuo nyei maengc bun meih, juix yie mbuo nyei hmuangv doic bun meih, juix yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Tin-Hungh, yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei muangx waac nyei baeqc fingx, mbuoqc meih nyei zien leiz, muangx Singx Lingh gunv, nyunc bun Singx Lingh dorh yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Zaangc Diex bun ziex nyungc zien leiz yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo jangx jienv. Maaih ziex nyungc yie mbuo haih la'kuqv, maaih ziex nyungc yie mbuo haih bungx ndortv. Mv baac yietc nyungc yie mbuo hiuv duqv dingc se Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, meih yaac yietc liuz mv leih yie mbuo. Meih maiv guangc yie mbuo benx guh hanh mienh. Naaiv benx meih nyei waac, meih laengz nyei waac mbuox yie mbuo. Meih nzuonx tin-dorngh mingh liuc leiz ziangx yie mbuo mouz laanh mienh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh ei meih nyei ziangh hoc, meih oix zipv yie mbuo yietc laanh yietc laanh nyei, fai ziangh biauv mienh nyei, yiem Tin-Hungh nyei za'eix nzuonx caux Ziouv yiem. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo yiem jienv aqc nyei qangx, yiem jienv kouv nyei qangx, yiem jienv zuqc seix sienx fim nyei qangx, yiem jienv zuqc ndo wuov wuon-baengc hoic, zuqc hieh baengc hoic, maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic benx cuotv daaih hoic yie mbuo nyei qangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, yiem biauv, yiem laangz, yiem ndeic, yiem ndoqv, yiem ndeic-liuh, yiem haaix norm dorngx yaac baac, bun yie mbuo jangx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac bun yie mbuo siou wuonv yie mbuo nyei sienx fim, bun Singx Lingh zanc-zanc jiu tong caux yie mbuo, bun Singx Lingh zanc-zanc zorc yie mbuo, bun Singx Lingh zanc-zanc fingv yie mbuo, nqamv yie mbuo benx nyie daaih nyei mienh. Dongh maaih baengc wuov deix, Ziouv Tin-Hungh aac, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx baengc mienh, bueix jienv yiem ndie-sai biauv fai yiem ninh mbuo nyei biauv fai yiem naaiv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz fai dongh buonv-sin maiv wangc siangx, kouv, maaih baengc hoic wuov deix, caux ndo wuov ndortv hnyouv ndortv sienx fim wuov deix, jouh Ziouv Tin-Hungh ganh nyei doz hluo taux ninh mbuo, Ziouv ganh nyei qaqv tengx taux ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx haih duqv ceix ninh mbuo nyei sienx fim jiez daaih, bun ninh mbuo maiv bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun Ziouv nyei jiu-baang, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh.